Yo soy el andariego, pues ¿qué le voy a hacer? Nomás porque me gusta tener nuevo querer. La vida la he pasado, nomás aquí y allá. No pienso componerme, yo quiero ir más allá. Me vine de Chicago, llegué hasta Tennessee. Ahí una ojos azules se enamoró de mí. Le dejé un recuerdito y de pintada me fui. Llegué hasta California con lana y maletín. Va pronto una morena, chicana como yo, sin saber ni quién era, de mí se enamoró del